1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, Nagtakal na dyan, mamaw na anak ay. 21. Pero dyan mamaw na eh. Dati kanyam, dati kanyam eh. Haan, dyan dyan bagay ni. Ayan. Ayaw. Kadaktulan. 24. Dama di ay dakil na eh. Igid. Ay data. Dati gid di bagay dajay. 25. 1. Kas natin lang, tari kita din takbol. Nagtitisa. 26. Nagtapagbalinan na. Oh, yung talakas dyan, dyan mo nung daraktan. 27. 28. Kita naka-30 tatay ko laktan. 29. 30. 31. 32. 36. Nay dakil kasi kingfish. Siyak na kala. Ulo. Yun. Plus na dyan ko, plus yung kinilaw. Bonus niya na sa akin yan. Para kay Mrs. Plus yung kinilaw. Yung plastic yun mo. May halo. Plus na dyan kinilaw nga ko ah. Yung kingfish. Hindi Ano? na talaki ito. Gado. Wali kanda bang mat. Oray daw tira. Mga laki pa. Oh, mga Ilocano anglers. Panalo. 31 king. 31 king. Nawawala yung kopya. 32 king. Ba't yung kopya ko nawawala? Ay, lang yun. Oh. 32 king. Plus yung kumpyo ko sana na isa kanina.